ang naka-morning hirit. Good morning, tabi kay Padeng Ray Romero. Padeng Ray, Marinaga. Hilingon ta daw ang mga tirada ni Padeng Ray. Hilingon ta daw ang mga timplada ni Padeng Ray ngunya na pagkaaga. Ay, so pinadaras ako ni Padeng Ray kasuhapon. But dahil ko nabasa ito, madali lang, tabi yan. Ito, ha? Ray Romero, sabi niya, Padi, kagurang nan, tukduan sa kuan sa imong mga dalan, tukduan sa kuan sa imong agihan, tukduan mo akong maglakaw sa katotohan. Huli tay ka ang Diyos nin sa kong kaligtasan. Bilog na aldaw, ikan sa kong ninalauman. Salmo 24:4-5. Yan, thank you, Padi. Tato, tabasahan ta ka mo kitula ni Padeng Ray. Budak may pinadala sa kong tula man lawit-lawit ni Padeng Ray. Budak tabi may tula man sa kong pinadala si Quintista. Yan, hindi po sa tuyang programa, ha? Basahan ta ka mo, ha? Yan, tras tanto, mga tugang aramon tatulosan, mga buwan manong bareta sa pag-aaga. Mga tugang kasabay si, ay sandali pala, yung unang, sandali lang, sa tuya at tabing mga istorya. Ali po dyan sa luwas. Jim, good morning Jim. Come in. Kumusta dyan? So, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sumadahon niya to. So, assignment niya to kaso hapon. Na pagkahapon ang gobyerno pag dahil naghihiro sa mga trabahong piglalauman kan mga tao, ang mga taong desperado na ipiglalaag na sa sadiring mga kamot an espuerso, nagibuhon ang trabahong supposed to be opisyal asinahin siya ng gobyerno ang dapat magtrabaho, bibi, maski delikado, tao ang huminiro sa barangay Burabod, asin barangay San Vicente Libon, dahilan sa kung matatandaan kan Disyembre, tuminalikod na taon, nag-landslide baga subulod sa Burabod, Libon, gulping harong, sa asin propriedad, nagkatarabunan kan ruminasay na bulod, may sarong missing na persona. Nagdulok ka ito sa lokal na gobyerno partikular sa Sangguniang Bayan, ang mga apektadong mga residentes na pag-ulayan na asak ang lokal na gobyerno mabilog nin task force para maghanap asin diskubrehon ang mga bagay-bagay na sa pagtubod kan mga residentes bako natural kundi na trigger ang pagrasay kan bulod kan mga nadadangog ninda na mga pagsabog purabir pa nag-abot ang bagyong Christine tabi bibi. Sa madaling istorya, nabilog sa lokal na gobyerno sa level kan LGU ang task force manibaybang ahensya lokal anin Bilto, Menropin, P asin iba pa. Dahil man naghihiro, tan sabi, dakulon daan mga armado sa langkaw na bulod, then dahil pa man kayo ito na pinpoint kung saan talaga eksaktong lokasyon ang nasabing pigdududahan kan mga residentes na pigigikanan kan mga pagsabog nan pagtubot illegal na aktibidad o mina. Ngayon yan, ang saro sa pigahalat, iway din daan iskop kan task force i-involve na sa mga ahensyas kan gobyerno nasyonal arog kan DNR, MGB asin iba pa. Nagtapos na dumana ni Restorya kayto sa pagtubod kan mga tao sa Burabod asin San Vicente na aaksyonan man tulos ang ipiglatag na posibilidad na sa pagrasay kan bulod iyoan pagtubod ninda aligado hali duman sa nasabing mga illegal na aktibidad sa kabubuldan. Langkag na sa mga tao sa paghalat sa aksyon kan gobyerno, wara man lamang daasin dani na isihan na nagbalong magsakat
sa mga bulod na ito na purong kadlagan patabi bibi. Ang ginibos sarong konsyal nin barangay kagawad George Lumibaw Burabod kan barangay Burabod. Siya na ang nag-inisyar na mag-organize nin abot 20 persona katuyuhan so trabahong supposed to be gobyerno ang matrabaho binugtak na sa diri nindang mga kamutan isperso. Big na malisya ninda hanggang sa huri na mga aldaw tapos na su Christine kuminulaps na sa bulod dahil man napupundot da BP so pag mga pagsabog sa pagkabanggi ngunyan na interview baga ka ito kung matatandaan si MGB Regional Director Molina digdi sa DCGB na ang mga pagsabog ngayon na dadadangog tunog agabuob man siya na ngayon kan batak sa bulod na nahiling sa pagikan drone dahil man ngayon mga pagsabog na yan. Ang ginibukan grupo ni Kagawa George Lumibaw pan nakaaging Biyernes para mapatunayan sa gobyerno na totooan sa indang pinagsasabi ginalugad ta BBP sa masagasong bulod. Aligado kaya dahil natutukad ta may mga armado. Sa madaling sabi ta BBP natumbukan grupo so aligadong mina na document picture kasuhapon aldaw nin sesyon sa Sangguniang Bayan Libon pig presentar inikan mga residentes. Nasok gandig di sa mga inorganisar na mga task force sa pagsabing so pinagsabing may presensya ni armado wara mandata nakalaog nga ni nalaog so lugar and natumbok na kung saan so eksaktong lokasyon. Nakahaka so sabing mga haka-haka na pagsabog napatunayan totoo pala na 3 years na nga nilang nag-exister. Laog nin 3 years ang pagtubod kan mga residentes posible siya nga sanga ng luho asindalan an nasa laog kan mga bulod kaya an kikhadit kan mga tao baka umabot sa punto gumaraba sa naan mga kabubuldan pati tubig digdi magkaarapiktaran na nangyari na nga ni sa barangay Burabo. Dangugon niya to tabi BP an pagguhuro niya to eksklusibo kay Kagawa George Lumibaw sa kung paano ninda ginibo ang pagdiskubre sa nasabing halangkaw na bulod na inabot kan DCGP News kaswapon. Okay. Kang December 20, nag-attend kami kang session today na pag-urulayan baga na iaasap na so pagbisita sa illegal mining task force. Ngunyan sa pagparahalat mi dahil na ako nagkatios na dahil pa kami aksyon. Kahit ito na makaurong ko si Ma'am Dayaw, sabi ko nga ma'am, kami po biktima kang because nag-landslide pagang kuyan mi barangay Sa pagtubod nito sa paglandslide yung Burabod Mountain ang kausa it mining. Okay. Ngunyan Nagparahalat na ka mo na parahalat kami dahil man barang sa mo nagpa-isi na masakat na so MGP o so diin sa madaling sabi wala aksyon kaya sa dahil ninda pag-aksyon nagbuo ako kay grupo para ma-identified na kung igwa talagang illegal mining o dahil. Before nag-landslide, may mga sabi ka mo na kanto na may mga sabog. May mga pagsabog. Ngunyan ka nag-landslide, after ka ito mga pirang may sabog pa ginaray. Igwa pa. Gusto mo sabihin, kung madagos ang pagmimina, pagpapasabog. Paano mo in-organize? Kasi pira pag-iriba mo? Kasi nag-iriba? Dakol kami, mga mahigit 20 kami. 20. Kaya yung pa sa Kambiagnes. Okay. So, target nito, aram na nito. Kung sa'yo. Hindi pa. Exploration lang. Baka kung makuha nito. Kung makuha kami. O, di ano. Ngunyan,
harayo pa kami, nadangog na naman, nadangog mi na so tunog kang generator. Aldaw. Anong Aldaw, mga alas 9 Sa aga. sa aga. Biyernes. Pabiar. Okay. So, nakayo na kamo ng giya. Nagkaigwa na kaming ninggiya, dahil kami na katakot so pinagsasabi nila na may mga armado duman. Dahil kami, so toyo mi, patunayan lang na igwa kay illegal mining. Okay. Pag ranin nindo, di nagaranin na kamo, Iyo, ano na nakikita nindo? kang nakaranin na kami duman sa generator, mayo man kay pantay duman. Matawo? Dahil, Di gusto mo sabihin nag-aandar. nagandaan. Kung nakadulag, may dumit nakadulag ka na. Dahil man kinagdulag, sa mga nasa laog palan, Nag-ooperate. nag-ooperate. Okay. Ngunyan, ako dahil na ako nagduman sa pinakang kuyanta, burang naman baga ko. Dahil ko nakaya. Mga hubin pa, iyo ito ang nagralaog sa minahan. Ano yan? Kanina po iba? Ay, dakula ko na. Dakula pa sa iba? Pulo din eh. Dakula na pulo. Okay. Ano suna hiling nito duman sa ila? Dahil naman kami, dahil sa mga kaibanan ko, dahil naman nakapilaog duman sa pinakang tanil. So duman lang sa bukana, pero hararong na ang kinukay. May mga ilaw duman sa kuya. Kung kang taon na hiling? Igwa, Oo. igwa man sinda kay kuya, warning device, na iyo ito pag laog kang mga kaibanan ko, na iyo, nagkalingkaging sa warning device ninda, iyo ito ang pagluwas kang Dahil mas kinakalil. dahil man kami nailing kay mga badel. Pero ang persona, 4 ang nagluwas. merit din nito. Dahil, Dahil nito mamit. dahil, Ano sa dara nila? kuyan lang, parang dahil man sinda kidara, Pero alin sa laog? hali sa laog. Oo. Di kinaprontar ka mo. Dahil man nakakompronta, basta ang naghapot sa kaibanan ko kung ano ang ginikipon ninda duman. Ang sabi, kuyan, ang target ninda, so iya masita. Iya, masita. Ipirang taon na yan, sabi mo, tulong taon na? Since 2022. O di inimbestigaran nito, masita data, kung saan pa si Bangina pag... Dahil naman kami nag-imbestiga, basta, Dinokumenta nito, pinictura na. may iyo ito. Iyo itong kuyan. So, di ko yung napag-pag-pag Ay, mga pinictura na nito. iyo ito sa mga tanil. Hararong na. Ngunyan, ito, ano itong tanil na ito? Sakop pa ng barangay. San Vicente. San Vicente, katanigan barangay Burabo. Ito kung dudurudugtungon, Harayo ng kuyang kaito, pwedeng saburabod ng pinakang kuyang. kaya posible, sundudan ito, So pag blasting ninda na tanyog ng kaya siguro minasa ito, kaya ruminasa. after reming. Yeah. Ay, after Christine. okay. Maski nga ni pigsasabing nasa danger zone ng lugar na ito, pero kadakol ng mga bagyong makupuso, dahil nagiro, kung bako, digdi sa illegal mining. So, matapos nindo, o di pagkatapos nindo, nagsiriblagan na kamukanapat na persona. Iyo, Palaw girari sila. nagpalaw girari. So, managali naman. Nagali. O, di mga pirang oras ka mo naglakaw. Ay, kuya, di kami kaya nag-agi sa lugar mi sa Burabo. Ngunyan, harayo talaga ito. Ay, mga pirang oras. Maikit kaming 2 oras. Iyo. Di mo niya, ano ang plano? Tutok ka doon ito nito? Yung pagkang sabi kang Yan na yan, BP. Sa to yung pagsubaybay kan istorya, misteryo dyan sa Burabon. Kapag abangan taod-taod, kunduman kinurodal subulod, taod-taod pinampo, kinurodal kilansang, abangan ang litalikan. Jimmy nasalita, si Jimmy nyon. Salamat Jimmy sa report. Halip po dyan sa luwas. Tod mga tugang dyan na sa programa Tanghapot. Babalikan tayo ng mga isyong yan dyan po sa Barangay Burabon kan Libon Albay. Mientras tanto, Karen Alan nasa linya. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello Karen, good morning. Come in. Karen?
Karen. Karen in the morning. Nawala? O, diba na lang kita kay Padingalan Mario, mga tugang sa mga dagdag na istorya. Sisi tabi niya na tabi siya premier. Karen? Hello, good morning Tabi VP. Go ahead. Good morning sa mga paraan tabay. Question kan Committee on Budget and Appropriations and Bicol University kung paano tulos na kataramo hagad inimin 5 million pesos for maintenance support na wala inimin initial na kopya kan mga breakdown sa mga gagastuson para sa pagmantinir kan biyo ini dahil sa bago maaprobanan ang resolution kan MOA kan Provincial Assembly na pag-araman kan committee ba sa session na 5 million pesos palang taon-taon ang commitment kan provincial na magtaunin 5 million sa biyo basado sa pinakabagong MOA ngunya na pigibukan biyo as in provincial. Sa regular session kan Sangguniang Pandalawigan, hinapot kan na sa ating committee ba ang director kan BU Institute of Physical Education, Sports and Recreation na si Dr. Karina Sales kung igwa na silang breakdown sa gastuson para sa maintenance kan mga fasilidades sa BU. Halagad ang kasimbagan ni Madam Sales sa committee ba, dahil pa silang matataungon niya na konkretong breakdown sa mga gagastuson dahil ang sinabi VP, nakadepende iyan na sa magiging assessment paninda. Kung halimbawa sa pag-assess, ano ang babakalon ninda sa siring, budaan ang mga papakarayon gamit ang 5 million pesos. Halagad may tig-determinar si Sales sa sangunyan, ang tig-assess pa man sa naninda, so sa BU grandstand, ang susod sa iya, iyo ang kaipuhan mapakaray, kapig-abot na tabi ito bitikan baha, buda minaura na ng gaduman. Dangan digdihin na po kan kumitiba ang BU, kung paano nag-aray sa 5 million pesos ang mga ini para sa maintenance, na wala pati na breakdown of expenses ang BU, saan susubkan kumitiba, dapat may pasihan kung paano sa in-specificong gagamiton ang 5 million pesos. Buda dapat kan sa pag-committee hearing pa sana, may computation muna sila kan mga posibleng babarakalon sa sigun sa sanggunian, considering pati na illustration ngunyan kan mga barakalon buda materyales, dapat i-specify na ninda kung tiraan magagastos na sa hearing, buda sinerto na kung magiging sufficient ba talaga ang 5 million pesos na ini. Halagad kan bago ma-aprobaran ining resolution may relasyon sa MOA kan Provincial Assembly, ipig-recommendar na sa nakan sanggunian na sa sunod, kung nagigibuhon generation ng bagong MOA, may breakdown kan expenses ng mapitilog ang BU. Dahil sigurohon kung magiging sapat ang kantidad na iagad ninda para sa mga papakarahyon sa eskwelahan. Yan, Tabi VP, alis ko na sa session kan Sangguniang Panlalawigan, Karen Ala, DCGB News. Thank you, Karen. Mientras tanto, alas 5:37 na po in morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon taron mga headlines, mga tugang niya na pagkaaga sa Lado Nacional. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan, Presidente Bongbong Marcos nagpagirundom sa publiko na magbayad nin tamang buwis. Nyan. Aha. Korte Suprema nagpaluwas ng direktiba kina Executive Secretary Bersamin sa Senado asin sa Kamara de Representantes na magkomento sa petisyon kontra sa 2025 National Budget sa laog nin 10 aldaw. Bagong PhilHealth President approved sa Senado. Mantang oral arguments kang Korte Suprema sa pagbalyo kan pondo kan PhilHealth sa National Treasury nagpuo na kasuhapon. Kamara de Representantes ay naprobaran ng resolusyon ng pakidumamay sa nabayaan ni Congressman Ed Silagman. Mantang House Tri-Committee nagluwas din Shokos order kontra sa mga dahi nagsipot na vloggers para sa pagdangog kan komite. Pananibagan sa social media post isinulong kang Kamara de Representantes. Philippine Drug Enforcement Agency may bago man na hepe. Antang bagong SRP guide, iduluwas kan DTI may kinaraman sa aumento sa presyo kan mga dilat asin pandesal nakasabay sa 62 na mga produkto. Sobra 10 milyon na balota na imprenta na kang Comelec. Antang Pilipinas sa Estados Unidos nagkondukta ng joint patrols sa West Philippine Sea. The building gustong magbalik loob, hinagad na tawan ng safe conduct pass.
Bantang aprobado man kan Comelec ang resolusyon na nagsasabing pwede ang warrantless arrest Hmm. sa mga nagpapabakal at nagbakal na mamakal nin boto. Mhm. Basta na Hmm. in flagrante delicto. Isan maaresto? Ciudadano. Ciudadano, citizens arrest. Ali. Pero mag-ingat nga yata. Ano mamakal nga yaki boto, bako man ang sulo na naglalakaw. Iyo baga. Kung Iyo sulo baga. man nga, iguanin pamproteksyon sa buhay niya. Hmm. Kaya kung mapwede nga ya, magagan magiranin tabang sa otoridad. Natanay tito i-orderan kang Comelec ang mga otoridad na iyon mandakop na deng ang mang aresto. Supposed to be, di naman dapat suguon ta. Illegal baga. Sa bagay man ano. Ining resolusyon ninda, nagtutugot sa komunidad na narakupon warrantless arrest. Iyan. Oho. Okay. Mm. Bibi, yan, headlines ko na pagkagat. Diyan ka na PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Ramirez Secalio. Diyan sa Oros at Legazpi City, Bastaran, JPYS niyo yan, 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From News Base, yun po si Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar, sa mga headlines in the morning. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Ngunyan po nga 20 bago magabot ang alas 6 din morning. Aramon tanuan mga dagdag na report kasabay si Paringalar Mario sa lado lokal. Good morning, Paringal. Kamin. Morning, Badeng. Good morning sa mga PWDs digdi sa Legazpi. Accredited na kan sanggunian palunsod an grupo kan mga PWDs digdi sa Legazpi bilang CSO o Civil Society Organization. Pinasara resolusyon ni City Councilor JP Lee bilang chairman kan Committee on Accreditation. Approve na ini kan mga pagiriba sa sanggunian panglunsod. Ang PWDs organized na ini sa 70 mga barangay kan Legazpi sa pamamayo ni Nasrin Garbin, ang esposa o agom ni Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Women Empowerment, ano beto kani, may mga aktibidad sindang pigigibo na nakakatabang man sa pagedukar kana mga kababaihan na konektado sa mga programa kana gobyerno lokal. Sakto, sigon kay City Councilor JP Lee, na sa maabot na Marso, Women's Month, may mga programa yung giribuhon ang mga kababayan asin ma-encourage man ang iba pa na maging aktibo na mag-isip din mga programa asin aktibidad na magkatabang sa gobyerno na marikognisar ang derechos kan mga kababaihan. Badi abokaras kan informasyon digdi sa Nuas, Anar Mario, DCGB. Salamat, Paringal, sa mga bareta in the morning. Ngunyan tabi na pagkaaga. Oras natin, 15 bago magabot, 16 pa lang bago tabi magabot mga tugang an alas 6 nin aga. Didi po sa DCGB News Express. Aramon ta daw ang magayon na rawit-dawit in the morning ni Pading Ray Romero, mga tugang sa satuyang programa. Titulo, panahon kay raming kalungkutan. Yan. Napakabuti mo, Panginoon, ikaw po ay dakila. Sambahin ka at purihin, mapagpalang Ama. Sa lahat po sa kabutihan at sa iyong habag, patawarin mo kami sa mga pagkakasala. Mapagpalang araw sa inyo lahat dyan.
Tayo'y magtulungan sa ikabubuti ng bayan. Pag-aralan po natin o mas pang pag-isipan ang mga napakaparaanang sa kalamidad ay may kaugnayan. Mga kaganapang dahil sa bagyo, ang taas ng baha minsan lampas tao. Sa iba'y bubong na lang ang makikita mo, kasama pang gumuho, bundok na nakakalbo. Hindi lang po dito ang dahilan ng kalungkutan, kundi yung mga panluloko, mga modus o scam. Nakakaawa naman mga biktimang luhaan na wala sa kanya mga pinaghihirapan. Mga pang-aabuso sa inosenteng tao, natanganing nasa isip ang gumawang matino. Kanilang kahinaan sinasamantala lalo ng taong sa isip masasamang plano. At mga pangyayaring kaugnay sa pamilya, panghahalay sa anak na walang budhing ama. Mga krimen na sa atin ay nagpapalala kung paano na ang puri o futuro ng bata. Kung minsan ay problema, ang problema ay sa pag-aalaga. Mayroong napapahamak kung sa ina pabaya, kung ina pabaya. Kung ang ama naman ay sugapa sa alak, nawawala sa katinuan, sama-sama ang bagsak. Idagdag pa ang problema na di maalis-alis, ang kamandag ng drogang epekto'y sa malupit. Siyang sumisira sa matinding pag-iisip na bunga ay lagim sa lipunat pasakit o sa lipunay pasakit. Saan kaya papunta ang ating maghapon? Kung ang kasamaan nandiyan ay patuloy kung ang kasamaan nandiyan at patuloy, maabot pa kaya ang buhay na pasulong o lahat pagsisisi buhay na paurong? Diyos ko po, tulungan mo na kami maiahon. Sa kahirapan, bigyan mo ang solusyon sa panahon. Na kay raming mga kalungkutan, maawa ka sa amin, bigyan mo ng proteksyon. Salamat po, Panginoon. Yan, ha? Thank you pa rin, Ray. Magayo na pag-aaga sa satuya tabi na mga parantabay. Diyan mga tugang sa Barangay Tula-Tula. Mabuhay pa rin, Ray. I love you, Padi. Paningit. Sabi ni Pading Ray sa radyo, I love you to, Padi. Mga tugang yan po, mga dagdag na karaman sa morning. Paningit sa Morning Hirit. Aramon tada, one istorya. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hearing. Aram daw nindo kung anong apod mga tugang sa parong sa palibot pagkatapos na pag-uran. May apod pa lang ka na din. May apod pa lang ka yan. Yan baga nagparauran, tapos mga tugang na mamarong an sa tuyang palibot. May apod palan yan. Ang apod tabi kan petrichor. Petrichor. Alat ko na, deko na review. Siguro doon tada ang pag-pronounce kayo. Taba ka ba, disquido kita. Ano, Che Premier? Okay. Matibayo man ang kadali. Matibayon ka man.
Yung man ang ganano. Yan baga na so nga uminuran. Ang apod kan mga gurang sangaw. Man ito, panangaw. Yan mga na uminuran. Pakauran, mga tugang bigla na namarong mo sugari, sangaw, panangaw, ano po kan sa mukha ito, sangaw. Grabe yan, sangaw kan daga. So, dumugon baga, tapos minasangaw. Yan. Yung mananggad si Pramira, no? Ang apod kayan da ang mga tugang petrichor. Yan. P-A-P-E-T-R-I-C-H-O-R. Petrichor. Yan, ha? Yung pala na nga po kayan. Ati, ano nga yan? Ngayon, no, ay malangani, iyan tabi na kuhan, iyan tabi na, ngayon, malangani bagapag, ano ini? Malangani bagapag, ang mga gurang baga, ang pigasabi baganinda, ang pigasabi baganinda, mga tugang na, ano yan, na, ngayon, nini, noy, Day ngayon magkuhan, day ngayon ano ini, day ngayon magluwas, ta grabe ngayon sa nga, busi awon ka mo. Ayun, sorry, mali pala yung pronunciation natin. Ang pag-pronounce pagkan petrichor, Petrocor. Yan. Sorry kaya daw ako, doon ako. First time, dahil ko na-review iningo niya na aga eh. Ang apod palang kaan, inaalis ngaw. Bataan, sangaw. Yan, sangaw sa palibot, sangaw sa tao din. Petrocor. Yan, yun na. Yan na. Yan pala ng tama na pag-pronounce. Sorry na-mispronounce ko. Dahil ko talaga, first time kong mabasa ang word. Ulitin natin. Ang right pronunciation. Petrocor. Yan, na. Petrocor. Ulit. Petrocor. Say it again. Petrocor. Talbatana. Yung pala na kaya daw ako. Mga familiar words adi. Petrocor. Doon ako sa pagbasa ko sa bago eh. Dahil nga may igwa kita Kito pronunciation. Yan. Petrocor. Yan tabi ang apod, mga tugang sa alisngaw, sa palibot. Yan. Ang gusto kong maraman si Premier, so alisngaw sa tawo, kung ano ito? Ang sod. Latos kang sala. Ang sangaw ngayon sa tawo, ang sod. Pero tabi mga tugang ang sangaw sa palibot. Pagkatapos ng pag-uran, ulitong kulang, po tabi, Petrocor. Yan, Petrocor. Yan. P-E-T-R-I-C-H-O-R. Petrocor. Yan. Madasalbata ng dila ini. Ulit. Spelling. P-E-T-R-I-C-H-O-R. Petrocor. Yan. Yun na tabi na po sa sangaw mga tugang sa palibot. In other words, tabi, ang gusto sabihon dakaan mga tugang, po sa Bicol, alisngaw. In other words, tabi, ang apon kaan mga tugang, alisngaw. Yan. Kaya mga gurang, dahil po yan pipa, ruluwas. Ngayon baka nga busiawon ka, grabe nga ang sangaw. Sa mga babae, dahil paturo ko sa gaputa. Madali nga makalaog. Di ba sabi kan mga maedad kang panahon? Di ba ka? Iba sabi kan mga panahon. Di ba? Kaya, pag may sangaw, ano dan English kang sibang? Ay pangyari. Di ko aram na sibang. Ano man ang English kang sibang? Ano? Hello? Hello? Yes? Ansod. Latos unta kang salbatana ka na. Maulo ka pang sarawayon ka. Ang apod. Ang sod palan.
inda. Harayong pangayabos, nagbaba. Harayong pangayabos, nagbaba ka na. Oo. Madidismayo ka pala. Ano, Migo? Oy, Migo. Anong Tagalog ang sibang? Sibang. May Tagalog yan eh. Ang Tagalog ng sibang. Ano, Jing? Ano? Ade maram, de pala na nagparapot ang oro intra ka. Bye-bye. Sige. Ano tabi si Premier? Ang sibang? Usog. Adi. Ang sabi niya, usog man na, pera usog. Yuman lang gad. Adi, bakang usog ngaya, gilid. Ngaya, usog daw ngaya kidiit. Usog daw ngaya kidiit, hoy. Usog. In Tagalog. O in English. Ayun daw. Usog. Ang apunda akang usog. Kundi ang translation niya, trend. Ang usog mga tugang, sa Tagal, ang sibang na usog. Ang English niya tabi, trend. T-R-E-N-D. Trend. Oh. Trend. Yun ko niya eh. Usog. Ang kundi kabag, sibang. Usog. Hello. Salbata. Migo. Mga yabos, pakiusog-usog daw mo yan konti. Tapi o to na jeep. English ka, Migo. Oh. Ang English ka no, so, to move. To move. Natusod ta ka. To move. Move. Ngayon, bossing, usog daw ngayang diit. Kaya to move pala, to move. To move. Oo. Ang Tagalog naman kang answer, ang hit. Ang hit. Pagkagaga din man lang, yun pigurunan ta. Sus na. Ito mga swimming champion yan. Sa NBA. Ang hit. Championship? Swimming champion, ang Miami Heat. Oh, sabi ni Chudoming panay sa kampanahon, champion? Championship? Diba ang bigyan storya naman? Awinda. Parang pag-istoryan sa to, Petrocor. Sangaw sa palibot. Nag-arabot sa angsod ng mga sarawayo nila. Petrocor. Pero mo na Petromax. Petromax. Okay. Ano na Petromax yun yan, Migo? Ano eh? Wala ng Petromax. Nawara na bagata. Dahil naman tayo. What? May nababakal na pigon ng mga chargeable lamp? Yan, tama ka. Mga LED na, no? Oo. Kaya ito, kami kan. Tapi gamit sa pag-ilaw baga dyan sa dagat. Maski sa mga tindahan. Bibumbahan niya. Tapos bibit-bit iyan sa kung ano. Maliwanagon. Kaya nga, hindi mo siya sa parte ng maning. Dili pag iga baga pag may piyesta baga. Yan, pista. Pag piyesta, minasubli kami kang kahit ito. Ang apod migo, Kulman. Sobrang, paano yan? Kulman. Tapos nahiling ko pag abot ko sa Legazpi. Natawin niya kata Kulman ang apod kayo ni. Ito pala, sobrang. Tapos sa piligamit na, sugasa. Yan, yun ang gano'n. Nangasa bagay ito, Israel. Ayun pala na di. Nasa Israel na. Sige na, Migo. Sige na go. Salamat. Pagkagaganin mal na Diyos naman. Kung ano na. Good morning. Uy, happy birthday kay Ate Jennifer Isip. Yan, Ate Jennifer. Happy birthday. So, first love ni Dr. Glenn Isip. Happy birthday, Tabi. Happy birthday. Jennifer Isip. Happy birthday, Ate. Ate Jen. Good morning. Tabi, sabi ni kan sa imong lalabs, Dr. Glenn Isip. Maray na agad tabi sa imong migo. Sabi ni Dr. Glenn, usog nga ya, move. Magkaugmaw naman ang tirada ta naman ngunya na pag. Naugmaw naman nagungunya na aga. Sabi ni Kapitan Toy Barajas, morning pa di, wala ka mo sa YouTube.
Ayun po, yaon kami. Tabi kap. So laog kang kwarto kina nagauran ang apod kaan. Ayun na sa imo. Pasir matabi kap. Ang tirada mo. Iba man ang sangaw naan. Giri man ang gadi yumigo ano. Giri man ang gadaro ka ng ang apod sa sangaw kaan. Giri man ang gadi yun eh. Alright, what is mga tugang asibang? But memories remain. Sabi digdi, Will always. sibang is a Filipino culture, belief that a stranger's visit can cause a child to have convulsions and fever. Has come. It is also known as usog or balis. Yung mananggad palan. Kaya laling ko naman sa Google, ang English kang usog, trend. T-R-E-N-D, trend. Oh. Sibang is a Filipino superstition that a stranger's greeting or evil eye can cause a child to become ill. It is often attributed to infants and toddlers. Yan. Yung sabi yun pala, ang pagtuod kang panahon, ang nasisibang mga tugang. So, aki, sigurang dae, ha? Ang gurang, iyon para sibang. To counter the effects of sibang, a stranger or newcomer may be asked to put some of their saliva on the child's forehead. Sa kamaga, shoulder or abdomen. The stranger then says, puwera usog, which means out usog. Yan. Kalbata na ate Kuya Rondon. Kuya Rondon, ang aram ko kaya kayan, ang talaga ang sibang, pag ngayon, para dahil ka masibang, bibugtakan ki liboy kan bisita, supusod. Supusod. Yan palang, pati palang sa ango gadi. Buda pa rin ang sibang, mga tugang, para duman sa aki. May mga gurang bagang nasisibang. Sigurang palan, iyo ang para sibang. Maggay. At tanugad nga ni, mataymingan mo na, kuminulog so tulakan daraga. Pagkulugan tulakan daraga, nasibang nga niya ako may. Hahanapon so para sibang. May uutong yung uminaging kong kasubako so para ugbas. Stoy, nga atyo, puldo. Stoy, nasibang mo gud nga so aki kong daraga si liwoy daw nga po. Kuano na kaan, so dila ka ni utwal, tapos gutong kan muro niya, iduduridod naman sa pusod. Pagkalipas kinagkaparang, ay, wala na nga may. Hello. Hello, VP. Good morning. Iyan tabing sibang, anday na i-explain kan medical professionals. Kan science ano? Oo. Hindi kaya nindang i-explain yan kung ano ang rason. Iyong manangga, daddy. Iyong manangga. Pero tama itong sabi mo tabi na maski may edad na si sibang. Correct. Oo. Dako na akong experience na kaya na nagkaharano ko na nasibang. Oo. Normal talaga yan sa mga bakulan sa aki. Pero ang pinaka-effective ang bulong kan sibang. Oo. Tama itong sabi mo, liwoy. Iyo, bako karaw. Iyong migo. Talaga, lilibuyan sa nababara. Oo, pero dapat bakong compromised ang liwoy. Nata. Gusto sabihin, dahil nag-agi sa guramoy, may mga mikrobyo baga ang guramoy. Dapat pala, kuan. Dapat direkta hadi sa dila. Direkta from the horse's mouth. Yes. Lapason pa ka. Dinilaan mismo, pusod. Pagkaga naman sa imo. Sarap ba yun? Bipi, may konsulta lang sabi ako. Nagkurulog na naman sa payo. ano na naman yan? Totoong warak man talaga ng West Philippine Sea. Deng West Philippine Sea? Ano ba ang sabi ni Marco Rita? Nga, ano na nga po ito? Sa
Dahil man ang West Philippine Sea. O tanga po baga kaan sa mapa? Ano yan? South China Sea. Tingilin ko sa mga mapa, ang talagang term is South China Sea. South China na, oh. Sea. Oo. So ano talaga ang tama? Kita man sa namigo ang nag-orimbintukan kan sa pigaparanab kan China sa lugar ta, ginibutang South Philippine Sea, West Philippine Sea. Yes. Pero talaga sa mga world map, ang ngaran talaga kayan, West Philippine Sea. West China Sea. China Sea. So gusto sabihin, tama si Marcoleta talaga. May punto man siya duman. Doon man sa mapa talagang South China, West Philippine Sea. No, kasi kung mahilig mo sa Facebook baga, puro kontra kay Marcoleta. Oo. Pero sa totoo lang, Migo, magiling ka kay world map. Maski sa mga mapa, dahil man talaga kimapang nakasurat na ano yan. Digdi dapat sa Kabikulan, dapat mag-issue na kay official statement ang number 1 na radio station. Tanganin ba ko rilibong? Latasunta ka dyan na. Yan baga, narunduman ko yan, kapiga para lalaog kita kang, ano yan, kang China, piga para anab sa mga teritoryo ta dyan. Kaya kita mismo nagbago kang pangaran, Migo. Ginibutang, ano yan, West Philippine Sea. Ginibutang EEZ. Yes. Exclusive Economic Zone. Correct. Kan 2012 actually nagpon yan. Kaya, takita nagbago, di man magkapuro na sa dating record kang panahon. Pero Ayun may talaga nahiling natudan. May nahiling kong sarong map sa NOAA. NOAA, oo. Na West Philippine Sea. Iyo. So, iyo lang ito nahiling ko. Oo. Kaya mapagal ba nga ngunyan mabuhay talaga? Makulog sa payo? Ata na. Oo. Ang maray kayo ni, pamasahin na kita. Gari araw ka. Sige na. Bye. Good morning. Sana kayo na joker ini. Sabi ni Rondon, nagpon sa sangaw, nakaduman sa sibang. Iyon na nga ni. Ang ururunta ko niya, kaya mabarita na kita. Nagpon ang ururunta sa sangaw, sa palibot. Di ba? Na iya pa lang ito. So, apod ka ng sangaw sa palibot. Nakaharabot kita sa sibang. Tapos, ang tinapusan ta mga tugang West Philippine Sea. Tunay talaga ang programa ta. Kaya maka-enjoy yun ka mga parantabay. Ikabaga nga tabi ang sibang mo sa babae, nailing mo ng Rondon ninyo. Anay bak pakaliwoy after 9 months. Dagang kita. Hindi man na para liboy. Pagkalay dyan, amigo, para liboy. After 9 months, minaki. Hindi na sarabayan man na. Ang hapot ko, kung paano naaraman ang tao na may sibang. Balik naman kita sa sibang. Sa West Philippine Sea. Balik naman kita sa sibang, sabi ni Manay Ali sa Gimba. Ang tao mga tugang nakakasibang pagutom. Tama, Chief Romer? Pagutom na ang tao, nakakasibang. Pero gayon kung gabos kita may sibang, siribangon man mga, ayan, ayaon yan sa West Philippine Sea na mga Chinese. Gano'n doon na, kumagana kita. Buda tiraon takipengorag na ang sod. Hello? Iyo. Iba naman sa... Iyo ko itong panlaban na dyan sa China Sea. Garato lamang sa alunan ko kan Hindi naman pagsagaga. kaya yan. Iyo, kaya gayon tig-insist ka ni China na sa Inday yan. Sa mga pamanangan ba kang panahon? Doon man sa nampiganon ta. Dayo man talaga, Pag-save mo amigo. na side, Ang original China Sea. talaga na apod kan is South China Sea. Kaya nga, dyan sa China Sea. Sa ibang side kang mapata is Pacific Ocean, ako. Sa mga world map baga, mailing mo yan, wala man talaga kay West Philippine Sea. Kaya siguro, pig-insist talaga na sa China lugar na, kundi dapat may boundaries. Yes. Taba ko manan, ultimo na sa nanganing sa tuya. Gusto niya pang, malaganan sa habubuhian, o ang Taiwan habubuhian, sa dadayan. Iyo, kundi sa Arabo pamagaan kan mga panahon kang gobyerno rin dati, nagturo lang din sa Taiwan. Yan. Nag-establish yung nag-isa-diring government man dyan. Pero part kan province kan China baga. Yes, kang panahon. Kang panahon. Sabo yan kan gobyerno, kaya diyan na turulag. Kita nga ni, Migo baga? Chinese 3D. Kita nga ni, pinabakal baga kita kang
Kastila kang Spain sa US, pero ang dolyares daw ito. Ano naman mo? Nasa history baga. Tama. Nakaarabot naman kita sa Espanya. Tama na, okay na Miguel. Dapat i-English talaga. Libong na. O, yun na go. Bye. Salbata na pag nag-ururong kita. Hali mga tugang sa Sibang. Kung saan kita nakaarabot. O, mabareta na kita. O niyo, turutulto lamang na ururong ta. Ang mga bareta, susunod na. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrulaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:11. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw ngunyan na Miyerkules, fitsa 5 po kan bulan na Pebrero. O ang headlines kan mga bareta. Punong Barangay Glen Barcelon, Kandaptap, Legazpi City, nagpasalamat sa komendasyon na itinao sa iya kan sanggo niyang panlalawigan kan Albay bilang pagbidbid sa pagiging dangal ng Bayan Regional Awardee kan taon 2024. Positibo asin negatibong epekto sa ekonomiya kan pigbubosol na 200 pesos na aumento sa sweldo kan mga empleyado sa pribadong sektor ipinaglatag ni HCCI President Rosemary Quinto Ray. PBBM nagpagiromdom sa publiko na magbayad nin tamang buwis. Korte Suprema nagpaluwas ng direktiba kina Executive Secretary Bersamin sa Senado asin Kamara na magkomento sa petisyon kontra sa 2025 national budget.
Sa ibang nasyon, North Atlantic Treaty Organization pinahimutikan na apektado sila sa trade issues kan US as in Europe. Sa Business News, MSRP kan imported na bagas posibleng maibaba sagkod sa 50 pesos kada kilo sa Marso sigon sa Department of Agriculture. Sa Health News, mga employers pinatanidan kan mga health experts may kinaraman sa mental health. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, sarong disaster. Alagad may positibo asin negatibong epekto sa ekonomiya kang probinsya Kanalbay ani pinagbubusol na 200 pesos na dugang na sweldo para sa mga empleyado sa pribadong sektor. Inang naging reaksyon ni Albay Chamber of Commerce and Industry President Rosemary Quinto Rey sa DCGB News sa pagkasabing may rekomendasyon ang Philippine Chamber of Commerce na paghururunan asin base sa pangangaipokan kada rehiyon ang paghiro kan sweldo kan mga obrero. Paliwanag ni Rey na ang kada rehiyon may pagkakaiba nin klase ni negosyo. Kanya-kanyang pangangaipo asin iba pang standard of living kung kaya dapat na ikonsiderar ini bago ipasar ang nasabing propwesto. May pros and cons ini. This is a disaster to the business and to the economy itself. Because it will not balance the capitalists and the employees. Dapat balance kita sa gabos na bagay. Kuno na mga bagay na pwede maninda dapat i-address mo na para ma-facilitate siya. Dinagdag pa rin Ray na igwanin mga local tripartite wages and productivity board sa kada rehiyon. Mantang pinagpaliwanag pa kainin ang sweldo na pabor sa mga empleyado alagad kaipuhan na masabutan nakasabay kan paglangkaw kan sweldo, malangkaw ang kontribusyon ninda sa manilain na ahensya kan gobyerno, arog kang SSS, PhilHealth asin pag-ibig kung sain magiging patas sana ini kung magiging patas lang ini kung suso madahon. Iba pa niya itong mga bareta, nagpahayag po din pasasalamat si punong barangay Glen J. Barcelon kan barangay Daplap, Legazpi City sa mga miyembros kan sangguniang panlalawigan Kanalbay sa pagpasar kan Provincial Resolution number 1596-2025 commending and congratulating Barcelon bilang dangal ng Bayan Regional Awardee kan Civil Service Commission 5 para sa taon 2025. Ipinagtaw ang komendasyon sa ginibong ika-125 regular session kan sangguniang panlalawigan kasuhapon. Ang pagpapaabot ni Barcelonin pasasalamat sa mga pag-iriba kan sangguniang panlalawigan. Ipigpaabot man ni Barcelon ang sa iyang pasalamat kay Kinatawan Isham Ismail, ang Liga President kan Siyudad ni Legazpi sa pesos kaining mamidbidan ang sa iyang humble achievement as in outstanding performance sa serbisyo publiko. Hihinguhahon mga tugang kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JB DAP na sa Giraray na maging operational ang thermolysis na iyuan ekipahes na napigagamit para masulo ang mga hazardous waste kan ospital na binakal ka nakaagi pang mga taon. Matatandaan na pundo ang paggamit kaini dahil sa mga unresidente sa luwas kan compound kang ospital nagrereklamo dahil na sangab ang manlain na parong kadabis na pigusulo ang mga waste material na hali mismo sa ospital. Sigon kay JB DAP Chief Dr. Dominador Concepcion, nasangunyan may mga remedyo ng gigibuhon para dain na makaapektar sa mga residentes. Apera kaini nagkaigwaman in inisyal na konsultasyon sa mga residentes. Katakod kaini nagtutubod si konsepsyon na kapag nasunod ang proseso, pwede nang maibalik ang operasyon kaini para dain na ipagdara sa ibang lugar ang mga basura kan ospital. Dagdag, mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luwas sa oras na 18 minutos pasado alas 6 nin pagkaaga. COMELEC sa ginubatan ng apudan sa mga kandidato kung pwede habang dai pa nag-aabot ang campaign period, dai na muna magpaparapadorokot nin mga campaign posters. Tababaraklason man sa nakan COMELEC sa oras na ilansar na an Operation Backlash. Report kay Jimmy Nasalita.
Didisganar ni Ginobatan Election Officer Rodolfo Ramirez ang mga kandidato o alalay ti mga politiko na natutukuhan magburugtak, magkurutay nin mga posters asin mga litrato nin mga politiko sa mga pampublikong lugar arog kan mga gilid nin highway na kung pwede dahil magparapadurukot kan mga ini sa mga kahoy, mga poste o fabricated billboard lalo na sa mga gilid nin mga tinampo. Habang nagrarani ang national and local election, nagpaparadakol na pati ang mga ini sa kapalibutan. Sigun kay Mr. Rodolfo Ramirez, masasayang man sana ang mga ini sa pagsabing pag nagpuna ang campaign period, siyerto sigurado ang COMELEC malansar nin Operation Baklas, gabos na poster mga campaign materials na bako na sa tamang lugar, uubuson yan babaklason. Bilang resulta, dagdag basura ini, problema na naman ini kan COMELEC, kung paano ang mga ini i-dispose dahil man ini pwedeng suruloon, dahil man pwedeng itaralbong sa daga dahilan sa Maylays na nasususog sa Republic Act 9003. Sa ngunyan, ang pangapodan kan COMELEC sa mga nagsasaragibo kay ni na kung po pwede dahil na pagibuhon ang siring na mga practice, magsunod sa pinapasunod na kasuguan kan COMELEC. Sa pampublikong lugar na linaglinda ang poster, whether ang paglinaag niya sa pampubliko na bawal po yan, na may disseminate kaming common poster area na kinaag niya sa outside of designated common poster area, aalion niyan whether legal ang size or dakula po. Ang election officer kan Ginobatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB. Mientras tanto, Al Armario may dagdagman po na report. Kamin paringal. Oras natin 21 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. O yan na po ang detalye kang report ni Al Armario. Sana sa 64% ang rating kan Legazpi sa 2023 asin lalong napabayaan ini sa 2024 pag-abot sa immunization program. Ini ang nagluwas sa pag-aadal kan sanggunian na palunsod kaya nagpasar na sinda minordinansa para sa full implementation kan National Immunization Program. Si City Councilor Attorney Butch Lucila, ang proponent kani, co-proponent si City Councilor Sunshine Imperial. Base sa mga committee meetings, nagluya o kaya napag-adalan na nagluya ang implementasyon dahil sa kawarinin pondo halay sa gobyerno lokal kan mga luminis na taon asin kulang pa din na koordinasyon sa Department of Health na iyo ang implementing agency. Immunization ang role kan DOH, funding man an sa LGU. Kaya para mapakusog ang programang ini, plano ng budgetan kan syudad. Sa masunod na taon, pwede pang mag-supplemental ngunya na 2025 para ma-address ang full implementation kan immunization program para sa mga kaakian. Alarmario, DCGB. Congressman Edsel Lagman amay nang inihatod sa airport para ibalik duman sa Metro Manila. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Ipigbiyahe ng unyan pasiring sa Metro Manila ang bangkay ni Congressman Edsel Lagman. Amay ang aga pasado alas 3 kasubago kan magali digdi sa St. John the Baptist Parish kan Tabaco City. Ang convoy na nagatod kay Congressman Lagman sa airport diyan sa Daraga. Pag-abot sa Daraga, nagkaiguanin military honors antes na ilinaog sa aeroplano si Congressman Edsel Lagman para duman naman sa Metro Manila. Magkakaiguanin paglalamay poon na ngunyan aldaw sundo na ilubong ini sa February 10 sa Loyola Memorial Park sa Marikina alas 8:30 pagkaaga. Nagatod kasubago sa sa bangkay ni Congressman Edsel Lagman sa iyang pamilya kasabay ang mga dayupot na suportadores maging ang nagkape ng mga ilihidong mga opisyales sa manlain-lain na banwaan
digdi sa Primer Distrito Canalbay, asinaan mga ilidong opisyales sa Siyudad Cantabaco. Nagsabay man sa paghatod kay Congressman Lagman sa airport si Acting Governor Glenn Daong Bongao at ng ibang mga opisyales kan Gobyerno Provincial Canalbay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Alas 6:24 oras sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Siyudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kung si J. Pili, handang magsilbi. Kung si J. Pili, handang magsilbi. GB News Express. GB News Express. Bareta mga tugang sa Pilipinas, nangapudan po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na magbayad nin tamang buwis tanganing may pautob ang mga proyekto asin maitaw ang serbisyong dapat na makamtan kan mga Filipino. Ang pagiromdom ginibo kan Presidente sa sayang pag-atender sa kick-off kang National Tax Campaign kan Bureau of Internal Revenue sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Tigon sa Presidente, importante ang pagbayad din tamang buwis para magastusan ang mga proyekto asin serbisyong magkakanigo sa mga namamanuaan. Yan naman indoon kan Presidente na ang kada namanuaan na nagsusunod sa pagbayad din tamang buwis nagiging parte kan pag-uswag kang nasyon asin kabuhayan. Ikinaugmaman kang Presidente ang report kan BIR na naabot kay ni ang target collection sa kainuting pagkakataon. Sa laog nin 20 taon, ang BIR nakakolekta nin sobra sa 2.85 trilyon pesos. Kan taon 2024 na masalang kaugikan sa nakolekta
kan 2023 na 2.52 trilyon pesos. Sinabi ni Marcos Jr. na ang nakolektang kantidad kan BIR kapareho nin sobra sa 1 milyon na bagong eskwelahan, 19,000 na kilometros nin tinampo, as in 167,000 na mga bagong health facility sa komunidad. Kasabay kay ni, sinabi ni Marcos na lalapagon ninda as in papanimbagon kan gobyerno ang mga padagos na nag-ibitar as in nagdadaya sa sendang buwis sa pagikang paglansar kan kampanya kan BIR. Pagpaliwanag po kan Korte Suprema ang nagkaperang haralangkaw na opisyal kan gobyerno may kinaanaman sa petisyon na naghahagad na ibasura ang 2025 national budget. Sinugo kan Korte Suprema o Supreme Court and Bank ang mga Kamara de Representantes. Sinabi sa Senado as in Executive Secretary Lucas Bersamin na magsumiter nin komento sa laog din 10 aldaw. Inot nang nagsumiter nin petition for certiorari si dating Executive Secretary Vic Rodriguez as in iba pang petitioner. Tinawanin doon kainin ang 2025 national budget o ang General Appropriations Act of Fiscal Year 2025 unconstitutional dahil sa day pagtagaman nin pondo para sa sa PhilHealth, pagdugang nin appropriations na sobra sa rekomendasyon kang presidente sin mas dakulang pondo sa infrastruktura kumpara sa edukasyon. Apera padigdi ang pigupuntong blankong items sa General Appropriations Bill. Welcome sa Senado. Ang pagpili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Dr. Edwin Mercado bilang bagong presidente as in Chief Executive Officer kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Tanumpa si Mercado kay PBBM kasalida ni Emmanuel Ledesma Jr. Sinabi ni Senate President Chis Escudero na dapat haluin nang salidahan si Ledesma dahil dain niya pigigibo ang dapat nagibuhon apuera sa mga o para sa mga miyembro kan PhilHealth. Sigon kay Escudero, maabot niyang mapakaray ni Mercado ang PhilHealth lalo na sa mga benepisyo kan mga namanuaan. Pakaraw ang pahayag ni Escudero na hudyan man maray, maray paman giraray. Mientras tanto, pinuna na kasahapon ang oral arguments o pagdangog kan Korte Suprema may kinaaraman sa kontrobersyal na pagbalyo nin fondo kan PhilHealth sa National Treasury. Pasado alas 2 kan pokpokon ni Chief Justice Alexander Hesmondo ang Gavel na sinyal sa pagpuon kan pagdangog. Kaibahan kaining nanginot sa oral arguments ang 13 na mga maestrado kan pinakahalangkaw na Korte sa Nasyon. Kaibahan sa mga nagatindir sa lado kan nag-question sa legalidad kan pagbayo nin pondo using the Senate Minority Leader Coco Pimentel, dating Congressman Nery Colmenares as in dating Commission on Audit Commissioner Heidi Mendoza. Nasa session hall man si Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman, Department of Finance Secretary Ralph Recto, Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma, as in Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian
Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building,
Gogon, Sirangan, Pirangka, Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Ang mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, pinahimutikan po kang North Atlantic Treaty Organization o NATO na magkakaigwanin epekto ang naging trade issues kang US as in Europe. Sigon kay NATO Chief Mark Rutte na sa indang pinahimutikan na pwedeng magkalas ang Europe sa security relationship ninda sa Estados Unidos. Sinabi niyang dai nakakarahay o makakarahay sa European Defense Strategy kunwara ang US. Padagos man ang sa indang koordinasyon ni US President Donald Trump asin nanda sindang magpaapod nin pagtiripon. Magigiromdoma na nakusarin Trump ang NATO na dai nagagastos sin tama para sa indang depensa kung sa ang US pa ang pigasabing may kakayahan na magtaon nin proteksyon. Business News. Naglalaom mga tugang si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na mas hababa sa 50 pesos ang magiging bawas presyo sa kada kilo ni imported rice sa primerong partikan Marso. Enot kay ni pig-anunsyo ni Laurel na ibababa ngunyan na Miyerkules, Pebrero 5 ang maximum suggested retail price kan mga imported na bagas sa 55 pesos kada kilo para sa 5% na broken hali sa dating presyo na 58 pesos kada kilo. Initanganing mapagian ang pasanon kan mga konsumidores salang kaw na presyo nin pangenot na pagkaon sa nasyon. Parte ini kan dispersos kan Department of Agriculture na apakusog ang presyo kan mga bagas asin mapagian ang pressure sa pagitaas kan pangenot na barakalon. Desisyon resulta kan mahiwas na konsultasyon sa mga stakeholders kan industriya. Ninbagas kay bahan ang mga importers as and retailers tanganing masiguro na makinabang ang kadakol o ang mga parabakal dahil naapektaran ang supply ninbagas. Bilang kadagdagan sa pagbawas sa presyo ng imported na bagas, magpapadagos ang DA sa maigpit na pagmamonitor sa supply ng bagas sa mga saudan pati naman ang kondisyon sa mga merkado. Health News. Mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon tara po ang patanid kan mga health experts. May kinaraman sa mga mental health kan mga trabahador o kaya mga employers. O kaya para po sa mga employers, susog sa patanid kan mga health experts may kinaraman sa mental health. Uya po ang detalye kay Paring Mar. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dapat na pangatamanan kang publiko ang sendang mental health. Sigon sa mga health experts sa kinaban. Partikular na pinag-abisuan ngunyan ang mga employers sendang sinabi na dapat suportaran ang good mental health sa lugar kang pigtatrabahuan kan sendang mga empleyado. Sa pigbaluwas na pahayag kan World Health Organization o WHO, sendang sinabi na ang marahay na suporta ka mga employers sa mental health maresulta sa karahayan asin makontribuir sa mas baskog asin mas produktibong workplace. Health News from Newsbase, Mardela, Day Niba. Sandali lang, pinagukontak niya to mga tugang ang pag-asa, DOST sa kamugtakan kampanahon. Ayan, busy. Ang linya ng pag-asa, taod-taod babalikan na lang po ang pag-asa para po sa latest forecast ngunyan pong aldaw na nagluwas na po ang aldaw sa satuya na kapalibutan.
Yan po ang detalyes kan mga bareta ngunyan po nga daw sa GB News Express. Sulat po sa News Base ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mustasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB. Garantisado na GB News Express. News Express. GB News Express. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantesda asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Delikado naman inijing na hurot singkong ini. Gari naman, ngayon akong aga naman nakamati kay hahatsing .
Alright, sige. Ang mga helang, mga tugang kang atay, arog kan fatty liver disease. Basta Morning, Henry M. Alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang po nadara kan sobrang pag-anom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang, igwa po ang kisilimarin na hali sa herb natural kaya aligta. Yan po, mga tugang, para sa proteksyong kangatay. Ang silimarin, saro po yan na antioxidant na nagkakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Soralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o pwede man na mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid o nakakatabang man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kayo. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na para po mga tugang sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oy, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin 10 minutes na lang o 9 minutos na lang tabi bago magabot ang alas 7 nin pagkaaga. So, bangkay palang tabi ni Tuyang, DJ Tuyang, mga tugang, ilubong na sa Domingo, ano? Para po naman sa mga kwanta sa tuya tabi na mga ay tama, balat ko na. Okay, sandali lang Yan, okay na. Alright, sige po. Alright, para po naman sa mga tagahanga, as in mga supporters ni Tuyang, so mga kwantabi, mga nag-antabay dyan, mga tugang, pipaaram ko po sa endo na ang lubong po sa iya sa Domingo. Alaw na po ang hapon, tabi, 1 o'clock sa Domingo, tabi ang sa iyang lubong. Gara dyan po sa Forest Lake, tabi, kaya mga before 1, mahalian duman sa duman tabi sa St. Peter. Tapos mga tugang mimisahan, then pasiring dilubong po after lunch, no? Yan po sa lugar na iyan. Kaya may Borobanggi po igwa ki misa alas 6 nin aga. Alas 6 nin banggi. Kaya sa sa diyan na banggi igwa na naman ki misa mga tugang tabi sa sa room 102 kan St. Peter's Chapel. Okay? Yan tabi ang latest dyan. Obituary niya to para po sa detalye kang internment mga tugang kay Tuyang. Okay? Good morning kay Wensilisay, ang sa Tuyang amigo dyan sa DAR. So, kasabay-sabay na Chief Ramir Boda ni sa ito kasabay mo kasapon si Jerome. Masain na mga lalaki daw ini. Yaon sindangon yan sa sasakyan. Panaga palan. Panaga. Pasiring palan mga tugang sa naga. Yan. Sige. Jero. Ano yan? Wens. Buda sa pag-iriba mo dyan. Singan sa pag-iriba mo tabi dyan sa auto. Pasiring palan sa naga sa tuyang mga amigo dyan sa Department of Agrarian Reform. Magantabay ka mo kada sa 14, an Valentine's Day palan, 14 an Valentine's Day palan, Friday. Wow, the best. Magayunon mag-date sa Valentine's Day ta, pag Sabado daing trabaho, so sa gobyerno. Pero kami, di pwede. Malilate na naman kita kay ni. Di ba? O di, sa 14 po, Friday, mga tugang, igwa kami ki featured. Dapat daing D. May third episode kami, mga tugang, para duman sa kape, asin baretang agraryo. Yan. Kape asin baretang agraryo.
Tabi. Diyan tabi mga tugang iyan. Hindi po sa DCGB alas 10:30 hanggang alas 11 po nin aga. Kape, asin, baretang agraryo. Yan. Sisa nag-chat kayo sa 14 nga may linog. Salbata na ka, Chipramer, na sarawayon ka talaga. Pag palibong mo naman ang payokon mo niya na pagkaaga-aga na naman na napo-forecast na ang linog tabi. Napo-forecast na pala niya. Ngunyan ko lang naaraman iyan. Baka man tabi ang jing linog jing tabi. Ang apod kaan, 3 more. 3 more ang apod kaan. Tabi, Chief Ramir. Anong origin niya? Ang hotel in origin. Ay, bata may daraga pa lang kitang kampang digdi sa intern sa may mga daragang nagdadarang upulan digdi sa DCGB. Kung di saan mo first name kan Chief Robert na kataning mo si Michelle suratan na tabi digdi. Yun yung diba? At may intern pa lang na daraga na taga Cat College. Pabayaan mo na yan si Jenny Buda, si Jasmine. Daragaho na yan. Daragaho ng marayan duwang an. Uning duro daragitay pa sana. Sige. Alright. Sa 14 po yan, ang sa tuya tabing 3rd episode, mga tugang kan kape, asin baretang agraryo. Si John April Austero. Yan, Buda si Ernesto Bravo. Yan. John April. Ang mga ngarang bayakan mga akon mo yan, mga henerasyon niya. No? John, ang John, G-A-N, John. Ang April niya, A-P-R-E-L-L-E. April. Yan, Austero. Yan. Okay. Bueno, taon na lang kita magruron. Mga tugang kanibapan na mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Pero, sabi kan Comelec, palan, sumna interview ba ni Jimmy na Municipal Election Registrar Officer dyan po sa 3rd District Canalbay. May pangapudan, baraklason na tabi nindoan ng mga darakulaon na tarpulin. Tayan tabi, babaраklason man sa naninda habang maski day patabi abot ang campaign period. Pero ako kuta na may Swiss, tanda ko pala na duman si Kwan sa kabisihan ko, di ko pala napabisita si Attorney Aurea Bunaw. Ang sa tuyang mahigos, as in very, ipon kay ni? The ever active. Yeah. Attorney Aurea Bunaw, saro ini sa the best na provincial election registrar na na-assign po digdi sa Albay. Kaya ito, kadaklan yan mga kwan talaga, Sara Attorney Millena, Sara Attorney, si Attorney Romeo, si Attorney Romeo, naling ko sa apelyido ni Attorney. Bata, naginagong sa ito itong pagkaaga. Si Attorney Romeo baga, singa nitong dati, si Attorney Romeo, ano pa rin man isang apelyido niya? Attorney Romeo, basta, may tibayon man ito, anytime man ito, game na game ito sa Inquiries Can Media. Attorney, hello, Councilor Serrano, yan, thank you, alright. Attorney Romeo Serrano, game na game man ito. Yan mga maray na ugali, kay mga kwan si Attorney Saragosa ka ito, naging provincial election registrar, tapos naging regional director. Yan, mga magayon na mga yan. Sir Attorney Balesa, director Buda si Attorney, Bunaw, mga kalamang mataha, magrani, maghapot. Kaya lang di ko pa nabibisita para po duman sa samuyang request na programa sa DCGB para po sa election hour, Comelec hour. Alright? Tangani ma-impormaran kita. Anyway, mga tugang, Romeo Serrano. Thank you, tabi, Sir Tony Reyes. Ngunyan, ang mga kandidato baga, di man nindo mabasol ka, it requires only, mga tugang, it requires a common sense. For them to be able, mga tugang, to follow the rules. Pero garo man, paano kaya susog kaya sa Korte Suprema na desisyon kang Korte Suprema, mga tugang, sinda po, bako sinang kandidato ngunyan, aspirante sinda.
magiging kandidato sa nasinda pag-abot kan, pagpuon kan campaign period. Yan ang sinabi kan Korte Suprema. Kaya nangyari po sa ngunyan, mga tugang, nakafile ka ng kandidatura, sige nang irikot, sige nang burog na mga dakulo na mga tarpaulin. Sabi, ano ang apod ka yan? Ang apod kaan ay information campaign. Tama ba? Information dissemination. Inda. O basta yun na yan, tabi. Mga tugang, bako man sina kandidato as of now, maski nakafile na kang COC, susog sa korte, maski nakafile na kang COC, bako sina kandidato aspirante. Alagad, anapon talaga dapat ka, aspirante. Aspirante sa mga, kaya mailing mo dyan, kadakol na mga posters. Pigapaaram kita na sinda aspirante. Di ba? Kung magiging kandidato sa nasinda, mga tugang pag-abot kan, pagpuon kan, karampanyahan. Di ko alam kung anong pinagbasihan. Ang dapat ko magkaigwa ki regulasyon nan gabos na mga campaign posters dapat biodegradable. De ko aram kun dapat gyud igwa kang kibatasan no. Isa batas gayud diyan na ang gabos na mga campaign materials na gagamiton sa anuman na barangay, local and national elections dapat po mga tugang biodegradable. Gede ugaring akong naaraman na igwang batas kaan. Hello? Hello? Yeah, good morning. Thank you. Garo mo baga ang laikang Pilipinas na kayo? O in-interpreter kang Korte Suprema, kandidato da sa nasinda, pag-abot kang campaign period. Nag-file ka na? Bago ka pa kandidato? Kaya nga kung iisip po, kitang mga layman, kitang mga ordinaryong tao, di naman aram ang loophole kang lay. Kung hilingan mo ang lay kang Pilipinas, nakulo na loo. Iyo baga. Kaya nga niya. Ayo. Bawal pala magpadukot kaan. Tinugutan nila pag nag-permit sa city, tugutan. Iyo nga ni, sinda, bako pa tama kami go. Ang permiso talaga, pighahagan mo na sa municipal engineering, city engineering, na magamit ang mga streets. No? Pero bako pa sinda, kandidato. Kaya ba nagpapalaw siya nakikwarta for their own benefit? Correct me if I'm wrong. Pero ang pagiling ko then only man ang mga, siyempre sa mga nagtarpulis na gigigo, mahinguwa ka man na mag-advertise ka sa printing para dumilensya ka man. Yes, and regardless kung ano sabi mo sa kuya, so nagtutunaw na biodegradable. Dapat ko taarong ka, may batas ko Kaya, Pero ko may, paano daw yan parang batas na arong ito, amigo, kasi imagine pirang million tons nin tarpulin ang matatambak sa palibot, ha? Di ba? Kaya ang sa mga na, amigo, nag-file na kang COC. Kapalang apod pala nila dito sa batas, nagpapamidbid pa sana. Bako ka kandidato. Campaign period ka magiging kandidato. Yan, ito ang loophole duman. Duman. Kaya dapat itong ayuson. Ayuson nila. Hindi na mo na mag-file vote. Kaya pang legislation. Kaya lang, di makita dadangugo. Kita digdig. Pero naihiling ta lang, so dapat. Aram din yan actually. Pero di man talaga. So, makuya ba gano'n? Yeah. Medyo. Okay. Ako ba ako kandidato? Pero, isipon mo, nagagasto mo ang bagay yan. Iyo baga. Nanggad. Hindi mo aram kung pala ginasto ka ito. Yes. Bako? Ngunyan po, tatangkasan dahil duman sa lane na ito. Tapos, malang silang common. Yeah. Common po sa area during campaign. Ang common po sa area nga ni Migo, iyan sa mga public places, mabot signal lang. Pero pag binugtak mo sa private property, allowed dyan. Yes, regardless kung nang sukol ka iyan, allowed dyan pag nasa private property. Kung sa barangay, barangay 1. Yes. Kapos dito para duman sa tao ito, dumuruma lang sa tao ito.
O anong sense kay itong sunod may common pa? Yes. Oo. Ay, sana basta. Yun na. Nauna na ako kaya. Okay. Alam na ko tako sa CR. Bye-bye. Di ko kaya. Karigusan na. Uy, karigusan mo na. Ayun. Sige, bye-bye. Batang iya makarigos ako. Ha? Di ko alam ko nang gigibon kahit ni Reggie kan sa CR. Batang iya masiyar ako. Dadagog ko sa bigitara mo. Yung uminapod pa ka. Iya po, basta ako kuta, kung paano yan na magibong kipagi na ang gabos na mga campaign material sa palibot dapat biodegradable. Di ko aram kung paano yan na kay puan ki COMELEC resolution o COMELEC ki legislations para dyan. Tangan po na dahil ang election campaign ta should be mga tugang environmental friendly. Tama? Environmental friendly ko ta, environmentally friendly. Ha? Dapat ko ta ang sa tuyang campaign kuan sa Pilipinas. Every election, so natutunaw lamang ngani na dahil harm, di ba? To lessen mga tugang the harm unimpacted ito apod kayan. So ito bagang impact mga tugang na kulog sa satuyang kapalibutan. Di ba? Panulo yan dapat biodegradable. Salamat kan ihapot ko an sa kwan mga amigo ta dyan sa COMELEC basta pag nag-uron-urong kami. Tandod ako kay pon kang COMELEC resolution or NBank resolution or baka kay pon kang national kibatas na dapat iluwas mga tugang kan sa tuyang mga legislador. Lower house and upper house. Salamat kanserong pagantabay. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time.